Wäschmëttel, Spullgeschir oder Gedrénksfläsche gehéieren an all Stot zu deene Produiten, déi een am deegleche Liewe brauch, mee fir déi ee sech nach ëmmer muss an e Supermarché deplacéieren. Dat kéint sech awer elo änneren, op d'mannst gëtt et eng Alternativ. Cactus at Home heescht deen neien Service an ass d'Resultat vun enger Etüd, déi de Grupp Cactus bei engem Echantillon vu senge Clienten gemaach huet. De Besoin vum Client ännert, d'Gesellschaft huet g'ännert an an onse ville Gespréicher mat de Clienten ass dee Projet eraus, huet sech eraus poléiert, dass verschidde Leit gefrot hunn, mir hunn ëmmer manner Zäit am Dag, wär et keng Idee, et géif een an déi Richtung schaffen. Dat heescht, vun Ufank un hu mer e Grupp vun engem 50 Clienten mat an dee Projet agebonn an zesumme mat onsem Client hu mer Cactus at Home lancéiert. De Client kann elo seng Akeef online maachen. 3.000 identifizéiert Artikele stinn zur Auswiel. Si ginn zum selwechte Präis wéi am Supermarché ugebueden an de Client decidéiert, wéini a wou hien den Dag drop wëll beliwwert ginn. Mir liwweren heem, well mer mat onsem Client schwätzen an de Client wollt e Full Service, also seet, et huet kee Wäert, dass ech an der Hallschent vum Service stoe bleiwen an ech muss mech an Auto setzen an eng Wuer siche goen. Wann ech schonn Zäit wëll gewannen, well ech keng Zäit hunn, dann hätt ech gär heem geliwwert. De Cactus at Home ass jo och eppes Evolutives. Mir fänke elo mol mat 3.000 Artikelen un, mee ech sinn iwwerzeegt, datt dat herno méi sinn. Ech mengen, do musse mir och e bësse kucken, wat de Besoin vum Client ass. Mir si jo do fir dem Client seng Besoinen, net fir ons. 1967 hat deen éischte Cactus-Supermarché zu Bäreldeng opgemaach. Et wor eng Première zu Lëtzebuerg, inspiréiert nom amerikanesche Virbild vum Self-Service. Ni virdrun hat de Client esou eng grouss Palett vu Produite beieneen op enger Plaz, eppes ganz Neies zu der gewinntener Epicerie, dem Metzler oder dem Bäcker, eng kleng Revolutioun. Bal 45 Joer méi spéit schaffen 3.900 Leit fir de Grupp. 2012 wäerten et 20 Cactussen am Land ginn an 20 Shoppien, där Mini-Cactussen op den Tankstellen. Den Ëmsaz läit bei ronn 800 Milliounen Euro am Joer. Mir sinn zu Réiden. Hei huet de Moien e Supermarché seng Dieren opgemaach, deen déi Responsabel gären an d'Vitrinn stellen, e Supermarché vun der neier Generatioun. Et ass scho bal eng symbolesch Reouverture. Deen ale Cactus Réiden hat säin Déngscht geleescht, war net méi zäitgeméiss, ass aus allen Néit geplatzt an huet net méi der neier Norm vum Grupp entsprach. Beispill, den Zigarettestand hannert dem Kéis oder iwwerfëllte Rayonen, wou d'Produiten deelweis esou héich stungen, dass de Client net méi dru koum. Et stung alles esou héich, dass dass mer oft de Leit hu missen hëllefen d'Saachen erofhuelen. Mee bon, entweder stungen se uewen oder se wären net do gewiescht. D'Opdeelung vun engem moderne Supermarché gëtt am Detail geplangt, no prakteschen an awer och no verkafstechnesche Kritären. Dat ass den Amenagementsplang vum Buttek, esou wéi am Fong geholl decidéiert ginn ass virun enger gewëssener Zäit vun eiser Direktioun a vum Marketing an Direction des ventes, déi am Fong geholl eng Repartitioun gemeet hunn unhand vun deem, wat am meeschte geet, am mannste geet, gëtt eben decidéiert, hei esou vill Meter mussen d'Parfümerie kréien, esou vill Meter den Textil, Botzmëttel, en Wäin, Gedrénks, Fruits et légumes, de ganze Frais. Food. Den Non-Food huet eng ganz grouss Part heibanne kritt, well einfach de Buttik huet et erlaabt, fir dass mer kënnen de Client probéieren do méi zefriddenzestellen. Et ass decidéiert ginn, duebel Keesen dran ze maachen aplaz eenzel Keesen. Et huet e Virdeel fir d'Caissière, déi einfach ofwiesselnd enke kann lénks schaffen, enke riets schaffen, well wa se vu moies bis owes a Woch fir Woch all Dag ëmmer een enke lénks, enke riets, dat ass besser fir de Réck. Och Design a Faarwe si wichteg fir de Client unzeschwätzen. Wa fréier beim Cactus op brong an orange gesat gouf, sinn déi nei Geschäfter ganz an helle Gréitéin gehal, eng Faarf bei där de Produit méi en valeur gesat gëtt. D'Gäng si méi breet an déi wichteg Premium-Produiten fënnt de Client op Aenhéicht. Den Opbau vum Rayon an sech, deen ass wéi gesot, ënnen kritt der eng Gamme vu Produkter, déi mer méi grouss stellen, wou mer och en éischte Prix hunn, deen deen ëmmer eppes, dass dass mer kënnen och mathale mat der Konkurrenz. An da komme mer dann an déi déi qualitativ sinn sinn d'Produkter all gutt, mee et ass awer eng Steigerung dran. Et kënnt ee vu vu manner gutt op besser, wou d'Produkter eben dann alleguerten eben ausgestallt ginn, dass se komplett erapassen, sinn op 3 oder op zwee, no jee no wéi se verpaakt sinn. Et muss eng mussen ëmmer ganz Gamme sinn. Déi mussen och eppes duerstellen, wa se am Rayon sinn. Se sinn och am Block beieneen, fir dass mer kënnen eben, dass dat gutt eriwwer kënnt, wann de Client laangscht geet. Firwat dee klenge Bijou vum Grupp grad zu Réiden opgemaach gouf, hänkt mat der Strategie vum Cactus zesummen. Deen nächsten ass zu Réiden. Elo kann ee soen, majo zu Réide sidd der jo schonn. Also et ass awer deen nächsten. Et ass och esou, datt mer kucken, wou Cactusse scho sinn, wou zum Beispill wéi am Kanton Réiden eng gutt demografesch Entwécklung déi lescht Jore stattfonnt huet, wou e Lycée bäikomm ass, wat ëmmer och Leit unzitt. Hu mer gesot, et wier awer elo de Moment, fir deen ale Cactus do e puer 100 Meter ewech op enger anerer Plaz méi grouss opzemaachen. Dat ass am Fong och fir onsen neie Cactus, quitte datt e Standort ass, dee Bestäng huet. Nom Réidener Cactus gëtt am Moment och d'Flaggschëff vum Grupp, d'Belle Étoile, no bal 40 Joer no änleche Krittären ëm an ausgebaut. De Lëtzebuerger Marché ass zwar kleng, mee villsäiteg an huet sech an de leschte Jore staark verännert. D'Zuel vun Net-Lëtzebuerger a Frontalieren klëmmt, déi klassesch Famill huet sech a verschidde Formen opgespléckt, et ginn ëmmer méi Eenzelstéit. Alles dat huet en Afloss op d'Consommatioun an de Client stellt nei Ufuerderungen, déi mussen erfëllt ginn. Mam Konzept vum Shoppi virun e puer Joer huet de Cactus en éischte grousse Schrëtt gemaach. Cactus at Home ass eng logesch Suite dovun. Mat de Shoppien, dat ass schonn e bësse méi, e bësse méi laang, och wou mer gesot hunn, et ass e bëssen e Retour aux sources, esou wéi de Cactus at Home och een ass. Cactus at Home liwwert heem. Shoppien ass am Fong e bëssen déi Tante Emma-Laden, wéi se ëmmer fréier gesot hunn, huet dat zumindest zu engem Deel ersat. Sou kann ee soen, dat ass zwar Handel, Wandel, soen awer och ëmmer erëm déi Saachen, déi vläicht fréier gutt waren, déi haut och erëm kënne gutt sinn. Am September hat de Cactus mat engem Film um Internet op sech opmierksam gemaach. 28.500 Mol gouf de Starzone-Video op YouTube gekuckt, eng kloer Strategie fir jonk Konsumenten unzeschwätzen. Dat wor mol eng Kéier fir déi Jonk. Ech menge mir maache klassesch Fidelitéitsaktiounen. Dat dote wor mol eng Kéier eng, déi aus dem Kader gaangen ass an wou mer einfach e bësse méi eng jonk Clientèle an eben dem Trend nogaangen ass, wat déi Jonk wëllen. An dat ass eis absolut gelongen mat där Aktioun. Nieft neie Surfacen an Servicer leet de Grupp och enorme Wäert op den Image an d'Kommunikatioun. Vermëttelt ginn an éischter Linn Wäerter wéi Vertrauen, Traditioun a Qualitéit. Cactus ass kloer, et ass e Familljebetrib, deen am Commerce täteg ass säit dem Joer 1900. Dat ass Traditioun. Ass dat negativ? Nee. An déi Valeuren, déi vermëttelt sinn, si Valeuren, déi iwwer d'Joerzéngten duerch gefouert gi sinn. D'Aart a Weis, wéi mer se haut kommunikéieren, déi sinn natierlech ganz, ganz aneschtes an do dréine mer am Moment richteg op. 30 Prozent Part de marché huet de Grupp Cactus eegenen Aussoen no zu Lëtzebuerg. An engem Secteur, dee staark konkurrenzéiert ass, mat villen neien Acteuren an engem Konsument, deem seng Besoinen ëmmer méi séier evoluéieren.